Musica Bella a tutti da Porkmods Eccoci qua in un run and gun Che ho creato io Regà vi dico subito che sono scarsissimo Quindi non ditemi sei scarso C'avete ragione se lo scrivete Allora, allora mi ammazzano subito Aiuto aiuto, aiuto, aiuto Ok vabbè almeno uno l'abbiamo ucciso regà Mods Joey mi ha fatto secco L'ho creato con i pezzi stante questo Oh guardalo come è laccato Gigi la trottola qua, l'ho ucciso, si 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 L'ho creato con i pezzi stante perché non credo che ce ne siano run and gun Con i pezzi stante Mannaggia Mods Joey Allora qua ma cosa si può fare un discorso che moriamo subito Dai mori mori mori, ok Allora vai Oh, oh suido Oh, oh Mamma mia Gigi Allora, facciamo secco a questo C'è sta Gigi che lagga Mods Joey deve morire Ok Fatemi sapere se vi piace questo Oh il laggone Ecco l'ho ucciso però Fatemi sapere se vi piace questo run and gun L'ho fatto stanotte Allora Oh, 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 oh Joey, Joey Ok Stava quasi per un morire Grandissimo Vinci Ecco mi ha detto prima grande E poi mi uccide Grazie Allora, allora Ridiamo un po' E di nuovo mi uccide Madonna L'ho detto regà Io sono scarsissimo Nei run and gun Mannaggia a me Eh vai È morto Ok A mira in testa So mira in testa quello Sì Però non so essere rapidissimo A sparare Quello è il problema Vedete Va fatto secco Allora Oh, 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 oh Su Oh, è la miseria Ma ha subito cambiato mira E taglie Mannaggia Non riuscivo a chiapparlo Però hanno fatto i secchi due Mi pare Ok dai Pensavo peggio Che andava Perché di solito Quando registro Gioco malissimo Ok Io almeno uno L'abbiamo fatto secco Dai Oh Marco Lino Bar Guardatelo Dove stanno Eh No No, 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 no Siamo 4 a 4 Mozzo Giovi Qua c'è un Marco Pro 10 Selvatico Che Guardate una bella cimmietta Run and gun Oh, oh Che Oh, oh Ma non arriva Eh, mamma mia Arzuino Allora Facciamo secco Ah Quello Giovi Sì Non so Ma l'hanno fregata No Proprio adesso Dove ricaricare Maledetto Però stiamo vincendo Suini Stiamo No, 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 no No, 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 no Ok, ok Nota Caprioletta Sì, sì, sì Meno male, regà C'ho avuto fortuna qua Se c'era qualche giocatore forte Damo che mi ha varato Manco una kill I facevo Allora Dove stanno Sti maledetti Dove stanno Però, regà È carino Run and gun Fatto con i pezzi stante Fatemi sapere Se vi piace In due Ci siamo uccisi in due Perché non credo Che ce ne siano Run and gun Fatti con i pezzi stante Attualmente Dovrebbero essere sempre I primi Aspettate Aspettate Suini Merto, morto, morto Ok, allora Dove stanno gli altri Dove stanno C'è qualcuno qua dietro Ah, c'era uno qua Dai, dai, dai No, Capriola, Capriola Niente Ok, la cosa importante È che nessuno ha messo Il caschetto Ho messo come arma fissa Carabina speciale Così almeno Senza che mettete possedute Se volete giocare con la carabina Perché a volte Lo sapete Succede che qualcuno Usa il bazooka Così Però io non ne ho mai Fatti tanti run and gun Mi piaceva solo Costruirlo ieri sera Però sembra carino, eh Come è stato fatto L'ho fatto pure ad altri E gli è piaciuto Fatemi sapere Anche voi È scaricatolo anche Allora Eccolo Eccolo Oh, no Ricarica proprio adesso, regà Dai, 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 dai Oh No, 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 no Oh, no, mannaggia Siamo a stravince, eh Però voglio fare altre kill Eh, ma ti ammazzo così, eh Mi dispiace, regà Non è giusto così, però Mi dispiace, scusami Eh, oh Non si fa suino Non si fa Nero in gun Non si deve appoggiarsi Aiuto Allora, allora, allora Eccolo qui il suino Eccolo qui l'altro suino Giovix Ok, dove stanno? Dove stanno? Dove stanno questi maledetti? Oddio, c'ho paura, c'ho paura Da dove escono fuori? Da dove escono fuori? Eccolo qui, eccolo qui Eccolo qui, eccolo qui No, allargato Ora è morto lo stesso E vai E vai Allora Dove stanno? Sto, sto, sto In serie di uccisioni Eh, sì Già è finita Dai, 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 dai Oh, oh, oh No Mori, mori, mori Mori, mori, mori Comunque se mi alleno un bel po' Penso che dopo divento un po' più bravino Perché vi giuro Se entra poco poco qualcuno bravo Neanche una kill riesca a fare Troppo veloce Allora Vai Uccidiamo a Giovi Allora Eccolo Guarda come camperetta là Allora Andiamo Eccolo Giovix Eh, mori Mori, mori, mori Sui, no Mori, mori pure te Ok Andiamo a uccidere qualcun altro Dove stanno? Dove stanno? Ah, regà Devo mettere le vite Giubbetti antiproiettile Uh, mannaggia Allora Dove stanno? No, dove stanno? Oh, no, no Mannaggia Mannaggia Comunque devo costruire anche un'arena per i cecchini Un'arena per i cecchini Un altro run and gun che come arma fissa c'è pistola Lo facciamo un po' più grande con colori diversi E poi ditemi voi cosa volete Magari creo qualcosa Sempre inerente a sparare Mannaggia questo Allora Dove sta? Dove stanno sti maledetti? Eccolo Oh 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 L'ho preso in testa Ok Guardate Il potere è tutto il suino Si va bene Un potere raga Famolo Anche se ci uccidono Tanto stiamo vincendo Facciamo un potere è tutto il suino E se non moriamo E uccidiamo qualcuno Siamo dei suini pro Via via Spostati Spostati Se lo faccio secco No Volevo No è meglio non farlo Il potere è tutto il suino Mentre si farà n'enganne Scusa Giovi T'ho ucciso proprio da dietro Allora Colocco qua Maledetto Ok Eeeh Questo chi è? Giovi Giovi Ok Ok Oh Oh No No Non volevo uccidere Quell'altro Era difficilissimo Quanto manca due minuti Alla fine No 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 Oh Oh Ok Ok Anche questo è morto ormai Eh Non mi ha preso però Ah Alex Un altro mi ha preso Mi sa No era quello Alex Allora Dove stanno Dove stanno Dove stanno Via A me piace questo run and gun Perché è tutto colorato L'ho fatto di questi colori Perché vi giuro Non sapevo di che colore farlo Eeeh Maledetto Maledetto Voi uccide qualcun altro Eh Io lo sapevo che voi uccidermi così Ok Dove stanno Dove Oh Ok Meno male che è stato rapido Allora Andiamo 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 Oh È un altro potere tutto il suino qua Via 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 Uccidiamolo Un altro Oh Ok No Mi ha preso sta volta Eccolo Da dietro Mi dispiace zio Dai esce qualcuno Esce qualcuno da qua Esce qualcuno da qua Vediamo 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 Oddio Come mi appari L'ho messi pure io i punti di rientro Quindi non me posso lamentare I punti di rientro Non so se sono messi benissimo Però pare di sì eh Cioè poi ditemi poi se Magari già guardando il video Se gli spawn sono messi bene o no Perché Ve l'ho già detto Non ne so niente io Dei run and gun Ok dai Adesso basta Adesso facciamo secchi a tutti Che sta a fare Marco lì Non la fermo Non si sa Allora Vediamo un po' Uh uh Ah siamo ammazzati insieme Allora dove stanno Dove stanno Dove stanno Eccolo Giovi Mori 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 Ok Ma c'era la carabina C'era quella sua Ho visto una carabina Ho visto tipo una carabina Torata Regà Allora Uh uh Dai Ok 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 A questo No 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 Mazzu No guarda come mi ha ucciso Ok mancano pochi secondi Alla fine Oh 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 no M'ha preso M'ha preso Eccolo qui Oh Eh si c'è la carabina Quella dorata lui Non so come ha fatto ad averla Io non so se c'ho quella mia personale No non è quella mia personale Doi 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 Oh Ah, regà, non l'avevo preso in testa, io vi giuro Eh no, c'è Gigino che Che l'ha ghettato Ah, ma guarda come mi ammazza, mamma mia Allora, dove sta? Eccolo qua, dove pensi di andare? Oh, questo manco l'avevo visto Dai, suini, mancano pochi secondi Pochi secondi, l'ultima kill, l'ultima kill L'ultima e due, no, niente Mi ha fatto secco di nuovo, Gigi Però, abbiamo vinto Se vi è piaciuto questo run and gun Lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale Seguitemi su Instagram Saluti questi suini, bella Grazie a tutti